J'ai vu vivre les statues, notre même vie, simplement sans le monde. Chaque statue portait son propre monde, comme qui entre au tabac, avec sa trottinette. Nous, humains, devons bien, c'est l'une des lois du monde, y vivre, comme deux silhouettes se partagent le soir le cas d'une fenêtre pour fumer debout, et deux autres le cas d'une seconde, assises contre le garde-corps, mais les quatre et ceux d'en bas qui les regardent, un même monde les enroule. Les statues dorment le jour, d'arriver à leur absence tant que l'absence devient leur constitution. Et c'est simplement un soir qui vient relayer un soir leur vie. Les statues longtemps là, comme des étoiles, avec des fidélités passionnées. J'ai marché dans Paris, c'était nuit blanche, le curé avait fini sa messe, était sorti le premier, et maintenant attendait sous son clocher devant son église de saluer chacun chacune. Notre monde est glissant. Mais le leur enraciné comme un éclat de rire. J'ai regardé la vieille dame aux cheveux blancs, au mauvais manteau, regardé longtemps les mannequins au printemps. Et pas beaucoup de choses me font pleurer, mais ça oui. Une vieille petite fille aux allumettes, mon père l'aurait prise en photo. Humains qui, régulièrement, par une nuit ou de l'amour, devons nous remonter, comme le vendeur ambulant donne chiquenaude au petit chien mécanique pour qu'il reprenne sa danse d'otarie illuminée sur le trottoir avant de se casser dans la semaine. C'est pas éternel, un jouet. Les statues longtemps là dans la tresse entre, un grand accueil insondable et l'autonomie de comme tout ce qui a la grâce. Humain, notre vie au cou. Les statues, tout réflexe aboli pour ne préserver plus, invisible, que celui de la respiration. La nuit avançait, les rideaux de fer se baissaient sur les arbres. Et c'est de ne raconter pas notre monde, que les statues nous raconteront la guerre, la mort et la survie, des parties de cartes dans des pièces fermées. De n'avoir pour récit qu'un visage, qu'on pourra, les voyants, apprendre nos propres histoires. J'ai cherché, apparition, définition, action fait d'apparaître, se montrer, l'apparition d'une comète, le fait de commencer à exister, l'apparition d'une technique, entre comète et technique, les statues, chandail d'Apollon et nos mauvais manteaux. C'est de s'être figé que le galop s'envole. Une statue tombe, c'est une morte récente qui nous parle. Notre besoin d'apparition est inconsolable. Notre âme dedans comme un vélo à côté. Et les statues loin à la fois des introspections et des coutumes. Nous sommes des statues qui se sont écartées et qui, régulièrement, y jouent.